Minister Sukla Charan Noatia sir no nuhphai baoh ye brao reingmo bai hing ye khupor mai baoh ye, are baoh ye atoi song bai salai nai, are baoh atoi nrao ro je kthunglaimo ni, kbang baoh ye kthunglai mi abo rao sa sa khnari khe chini jati rao tongnai rao no. Khakchang ha. Amo songrongma ni nouhkhla wo chung akhe meeting lai mi, eto sal wo chung bo broi mthohma khalaimo, abo salai mi, chung no je matang ma no je maithai ma no ri di hing ye, bo Sukla Charan no nimantro khe ja mi, bung phai ja ha, tini je ri ma le bung sa no no thanng ha. Chung le si ya se, rung ya se, ma pho sa pho samai ya, rung pho rung ya, chung le osikhito se. Abo ong bo chung le je boro phaima ana broi mthohma ni jokhon ni aini bura bai pa bo mama song loge loge khe tong ye, je ni ong sa phaima se broi mthoh ni jormo khe nai le ang nang ha. Abo ong bo ana rung pho rung ya, si pho si ya, mama song bai president song yag mi. Ano samai ya mama, maha pho samai ya, maha pho rung ya hingma se brang song hoih mi. Ang khe broi mthoh khalai ja ha, chung je para para thanngma no khalai ja ha. Brang pho jotro no hinglai ja ou. Bipod apod ong khe je pho phailai ma khe helong hing khe je pho souhphailai ma hing ye no. Atoi nini mmung rao? Aini mmung khe Menoka Reang. Para khe? Para khe Holy Cross o, Teikormo para. Khakchang ha hing khe ja, atoi bai koma salai ya, jai bi bai uchih ha. Bung bai salai phi nai. Khe bi tini aro minister, chini PTG department ni houhgra phaimo kma kma hing sa phi ha, abo dei rao no sa sa. Chung poila aini mmung khe Suporna Reang, aini para khe Naraihphang DC para hing ou, Debokha Chudri para. Mami khe song khe be klauma ba song khe bai no ma sanai ha. Ang khe songrongma ni joint convener hing ye samung tang ou taoh oro wo apatoto. Chung purbe bo IB tong song le onek bosor skang no tang le tang solaimo no. Arpho taoh wo chung chrai chrai phaimo, taoh wo buskang wo age gadi hing jehetu ayong chini GS bai hingmo ni guno no taoh broi sara Tripura ni emon khe kthung thanng ha, chung PTG ni montri ya, te tribal welfare ni montri, taklai yo chini suti ghosona ni baoh ye chung minister no suda se ro tuikhouh phaiphi mai ha chung. Abo ni baoh ye chung broi rao nije nije no mosto khe proud khe ma tong ha. Mami khe chung bo no success khe mai mdi kheno ma tong sa sa se. Abo ni tei yo chung taklai bo taoh wo tini yo phaimo ni demand to chung khiruhmo tai nang pho khna le khna ha. Arpho no kisuta ang tule nai ha. Mami khe broi rao ni baoh ye PTG ni under wo kma kma tong chung pho asa o knowledge o kroi. A knowledge o kroimo ni guno chung sir no request khe ha, nung jahate chung no clear khe sa khui no mang tho. Ang khe chung jemon ni koi chakri bakri pho kroi, chung to ekta, chung sudu nirbhor khemo se, sasni rubber sabar huh sa, huh sasni khe chálai jamo. Hing khe boro bai le chung san toi phrungsuh cháma, bobisot khe ma le kroi, abo mi buskang bobisot chini buskang generation bo eno chung town cheo juralu babe broi rao dabi tongnai. Notun babe jate post create khe ye chung no madhyamik pass mai khe chung no chakri state sta ong pho no suru khe ye ri yag man bo ye ang sir no bar bar no request pho khe ha, bung bo tui ye brang cabinet de achouhlai nai ha, bo le chung to sipai ya ba pa sob kisu to. Arpho chung body ma pho saingkhrih le nai, kintu chini sara Tripura wo bru broi kma ongpai tong, mtui yo kma khe ti yo, mtui yo romphreh ti yo, mtui yo kma khe ti yo, abo dei ma pho chung naichong le nai. Chung body khe jodi se songothon no kraoh khe tong ha hing khe being minister se chini thing yo phaima tong ha, montri rao se chini thing phaima tong ha khe chung nije no sak kraoh khe ma tong. Abo no chung taha siphe nai nang nai, chini bru jati taha si nai nang nai. Me khe taoh bo ang phaiyong thing ni news wo no nuh ye ang mosto khe bkha wo duh khe ma tong ha, tei bung no nuh khe ang ma pho ma sung ha. Broi burchouh ong tongnaima no bung romphreh ye bekhe búthaih khaohphi hoihphi nang mi, abo brouh no jahate chung bodei ma sikha te buskang wo chrai khnai no snu khuinang ya ma dei khe bung no kraoh khe no, strong khe no bung no jate dondo ri yag thou hing ye chung bo no pho bises dabi khe nai broi rao ni hoite yo. Bini to bsa tui ba tong de tong ha kroi, abo to chung asa jachai le khe ya, jehetu news wo nuhmo bai pho se ang bkha wo mosto khe kha nang ha, broi rao no asa khe tongmo. Kaukbong le sasi ya, bodei mthe the ni no sasi nai. Khe je taoh wo to nrao broi rao to bol lanai pho tong ou, tuikhom pho tong ou. tuikhouh thing pho sa ong phi nai, bola thing pho sa ong phi nai, ba muithung nai thing pho sa ong phi nai. Abo dei ma je brouh chaya ma rao no le ma, brekhe ma, chini jati rao no brekhe chaih mchu, tre waiha chaih kha di. Chini jati rao no, chini Bru, maming khe, chini Bru to emne le maya nangma jat. Hing khe saong saong sungma rao le joto no sasni tikna phung sa di, broi rao le houhgra burchouh chrai hing le kroi kha. Taoh le joto se broi hing ya khe sa le tikna ongnai no nang tong ha, je poristiti no phaimo no nai khe chung taha, choungkhlai choungsa pho, taohsa nang pho nang pho, chung blung pho, baihching kaihthing pho, saong saong ni pho thanng nai ya. Sa tikna khe tong sa di, chung loge le tong ou, maha suh ong khe chung no pho nang phone pho khe di, chung jotha to chesta khe nai, chung nang no help khe ma man bo ya. Nini number? 8131082093. Naraiphang DC Para.